Vamos por las pistas de Blue, las pistas de Blue. Vamos a encontrar... ¡Una pista, una pista! ¿Una pista? ¿Vieron una pista? Espero que no, espero que sea el resfriado porque... ¡No, una pista! ¡Oh! ¿Vieron una pista? ¿Dónde? ¡Ahí está! La pista es... ¿Es esta cuchara? ¡Genial! Encontramos la primera pista. ¡Una cuchara! ¡Ajá! ¡Hey! ¿Y ahora qué hacemos? ¡La libreta! Exacto. Y la anotaremos en nuestra práctica y querida libreta. Bien. Una cuchara. Entonces, una línea larga hace el mango y una curva por acá. Y tenemos una cuchara. Vamos por las pistas de Blue, las pistas de Blue. Vamos a encontrar... ¡Una pista! Oh, sí, tenemos que buscar más pistas. ¡Hay una ahí mismo! Oh, un momento, ¿de verdad? ¿Vieron otra pista? ¿Otra pista de Blue? ¿Dónde? Miren eso. Hay un tazón en la mesa. La pista está en el tazón, así que... el tazón es... la pista. Bien, ya sabemos qué hacer. Buscar nuestra práctica y querida... ¡Libreta! libreta. Bien. El tazón se hace así. Un círculo para el borde, una curva aquí y otra acá. Y tenemos un tazón. ¿Saben qué? Son muy buenos leyendo cuentos. ¡Una pista, una pista! No, en serio, niños, se los digo muy en serio. ¡No, una pista! Oh, ¿vieron una pista? ¡Una pista! Aquí, ahora, hay una pista que no estaba antes. ¡Genial! Aquí, en el cuento de Jill. Ya saben qué hacer. Vamos a anotarla en la práctica y querida... ¡Libreta! libreta. Bueno, vamos a anotar estos vegetales. Tenemos una zanahoria con sus hojas, una patata con sus ojos y un apio largo y verde. Vegetales, sí. Bueno, esta es nuestra última pista. ¿Saben lo que esto significa? Vamos a sentarnos en... Voltearé la página. ¡El sillón de pensar! El sillón de pensar. ¡Vamos!